minu viimased päevad on möödunud nende aparaatidega siin. Sa oled roboti sõbraks hakanud. Oi, aga ma ei vajutanud seda nuppu. Ma hakkasin praegu, tekis mul paanika hooga, et nii kui ma seda nuppu vajutan, siis... Seda hakkab tööd tegema, jah? Jah, hakkab tööd tegema. Aga see on väga äge pilma, vaata, mille sa oled kaasa võtnud. No, kas nendest saab kuskilt lugeda või saame neid ka laual äkki panna mõni hetke? No äkki paneme põrandale. No, paneks põrandale ja siis peaks sinna ka mingit jahu neile viskama. Tegelikult on variant panna need lauale ja vaadata, et kes kelle nagu laualt maha lükkab. Ja samas võiks ka vektori panna kõrvale neile vaadata, kuidas ta suhtub neisse. Jaa, ei, mul on nüüd olnud terve nädalavahetuse, on juba nüüd olnud 5 tükki, ma teen digisse juttu nendest, millalgi see jutt ilmub. Ja ma olen proovinud aru saada, millise robotol mõime peaks ostma, aga sina oled proovinud aru saada hoopis midagi muud. Meil oli üks saade siin, kus me saime siis Canonist sellise aparaadi, mis oli G7X ja siis peale seda tegelikult saime veel mingid aparaate nii Fotoluxist kui ka Overallist ja tegelikult oleks tahtnud neid veel, sest et kõik algas nagu sellest, et ma mõtlesin, et võiks siis endale uue nagu kaamera osta. Mul on selline G12, mis on täitsa töökorras, toimib. Aga noh, ütleme niimoodi, et siin on väiksed kriimud peal, kuna siin on selline noh, ütleme, et siis kaitse, mis siis läheb ise kinni, eks ole, siia on liivake vahel jäänud ja siis on siin triibuksid. Ütleme nii, et ega sündis ka perekond uus järelkasv ja tuleb ikka teha nagu pilte. Ja siis ma avastasin siin teist piltidega. Mul oli siin näiteks, see oli üks päev kaasas, ma ei tea, see on sinu käes kogu. See on ka Canon, millest ka ma loodan ikkagi jõuda testi kirjutamiseni või vähemalt millegi nii loodan jõuda. Ma ei ole jõudnud, see on 65-kordse zoomiga, noh, küll väikse sensoriga, aga siis super zoom, millega saad oma järelkasvu pildistada ka kilometri kaugus. Just, ja see oligi üks huvitav aparaat, mille me käisime mingil päeval rannas ja täitsa tore oli kuskilt kaugelt mängivaid tegelasi pildistada. Et ka väga huvitav nagu lahendus. Ja ausalt öeldes, aga siis sainegi nagu unniku kaamerid ja mina võtsin nad siis kaasa kõik. Ja no, ma saan aru ikkagi, et ära ole tagasihoidlik. Tegelikult see teema püstitus oli selles, et Kaspar valib kaamer. Viimased mingisugune mitu kuud või võib natuke vähem küll. Kaspar kogu aeg küsis, et millist kaamerat ta peaks ostma ja ma ei osanud nagu midagi öelda, et osta see. Ja mul läks taga küll katki, aga pilte teeb ikka väga hästi. See on siis Huawei Pro Mate 20 Pro, 4 kaamerat on taga või 3 ja kõik on väga hea, aga Kaspar ei jäänud sugugi selle vastusega rahule, nüüd tema saab fotoaparaati ja valis siis välja põhimõtteliselt, nüüd mis need kriteeriumid olid, sa panid kirja ka, mis sul olid kriteeriumid, ma kohe loen ette, siis on nagu ütleme, vaatajad on kohe meiega ühel lainel. Just, et väga teadustik saada ei tule täna, aga probleem oli selles, et kunagi mulle anti selline telefon ja sellega ei saa teadutavasti pimedus ja külmas pilti teha. Põhiomadused on siis meil sõnastatud niimoodi, piisavalt väike, et mahtuda taskusse, just, tolline või suurem sensor, just, objektiive ei pea vahetama, liigutatav ekraan, nii, liigutatav ekraan ja lihtne kasutada. Ja siis on vaja sellist kaamerat ja oleks siis, mis oleks võimalikult soodsa hinnaga ka võibolla või mitte, ma ei tea, aga siis me valisime, või täpsemalt küll Kaspar valis, ma ei hakka meie vormi ei kasuta, Kaspar valis välja siis sellised kaamerat, 2 Canonit, Canon, mis need on siis? Canon GX7 või? G7, mulle kõik need segamini. G7X. Mark 2. Ja võtan siit poolt. Ja Mark 2 on ka tähtis, sest siin on veel G1X. Just nimelt. Ja see on kolmas. Mark 3. Just. GX1 Mark 3. Siis RX-seeriast siis jäi nii-öelda sõelale Sony RX100 Neli, Marki see. Pole, see on 4. Ehk kui täna viimane on 6. Täna on 6, nendest me oleme muide teinud ka eraldi saateid kõigist. See on siis 4 ja siis olid veel mingid eksootilisemad asjad. Aga siis oli veel mingid aparaate tegelikult rohkemgi veel. Olid, sa kirjutsid siia Panasonicud, aga kahjuks Fotoluxist, jah, neil ei olnud ka, käsi ei olnud nii pikk, et anda meile Panasonicuid ja Fotoluxist siis... Saime X100F-i ja siis saime... Fuji on see, Fuji X100F. Fuji X100F ja siis Leica T Lux 7, mis on siis ka nagu Pana tegelikult erivaat natukene. Et Panast oli, jah, Panast meil oli tegelikult listis, mida oleks võinud vaadata, oli GX85 ja Lumix LX100 ja 2, sest need on tegelikult väga nagu
põnevad aparaadid, kui neid nagu paperilt vaadata, aga ma pean tunnistama, et minu arust olid väga põnevad aparaadid hoopis reaalses elus just X100F, mis tegelikult on, kui nüüd, noh, mina nii palju, kui ma tehnikat olen näppinud, väga äge nagu aparaat, sa võt kätte selle ja sa saad aru kohe, et ohoh, see on midagi kifti ja see on neljas generatsioon tegelikult. Ma ei ole tegelikult üldse vaadanud neid Fuji aparaate. Ma päris ühistama, et minaga ei ole väga ja ma pean, ja pean ütlema, et kuigi siin ei ole, ei, liigutatavat ekraani. No nii, juba maha tõmmatame. Just, ei ole siin ka väga häid nagu videovõimalusi, saab teha küll kõike, aga kõik see on kuidagi nagu natukene teistmoodi ja autofokus ei ole ka võibolla nii kiire, et väiksid tegelesi nagu kohe peale saada. Aga sellest on siin nagu minu arust väga kiht pildi kvaliteet, et see on nagu no, üks asi, mis on nagu oluline. APS-C mõõdus sensor. Okei, X-Trans. Aga piltide teeb igal juhul minu arust väga hästi, kui need objektid suudavad sekundigi paigal püsida. Aga ühte asja, mis, mida ma nagu varem nagu ei üldse ei pidanud oluliseks, oli see viewfinder ja sellel ma avastasin, et tal on nagu selline hübriid siis, ehk et mis on optiline viewfinder plus siis mingisugust infot sinna kuvatakse. Aga see nagu ei näita reaalselt seda, kuidas teised aparaadid simuleerivad siis seda olukorda, kui sa paned valguse liiga peale või maha, et ta näitab sulle no, seda preview'd kuidagi. Just, nagu just, on ekraan, aga just, siit sa siis ekraanid sa näed nagu ilusti, mis toimuma hakkab, eks ole, ja vaatad siit ja pildistad ja alguses ma tegin ikka nagu no, mõned äpardused nii-öelda. Ehk et ei saanud nagu aru, mis toimub ja siis haksin uurima ja sain aru, milles probleem on. Aga kindlasti väga hea pildikvaliteediga. Kui me hakkame nüüd asjadest kohe niimoodi rääkima. Ei, muidugi räägime niimoodi enne, mida saab saada. Sama otsa. Et siin üks asi, mis on ilgelt tüütuma enda kogemusest kohe ütlen, on see, et no, küll sellel Leikal oli kaasas ka nagu lahendus, et sa said selle katte siis kuskile siia külge rippuma panna pisikse nöörikesega. Aga noh, ausalt öeldes, ma ei tea. No, see kaob nii ära. Kaob kohe ära, nagu, et sellist asja ma ei soovitaks nagu kellegile, aga üldiselt jälle pildikvaliteet jää. Muidugi selle keeratavat või pööratavat ekraan ei ole. Minu jaoks, nagu, ma ei tea, miks see mul oluline on, aga põhjus võibolla on see, et ma olen tähele pannud, et nii kui ma tõstan nagu kaamera niimoodi kuskil enda ette või vaatan seda väga, väga sellises nii-öelda olekus, et ma just kui teeksin pilti, siis väiksed tegelased kipuvad kohe nagu esinema, et nad ei sattu nagu ja loomulikult peale, et muidugi see on võibolla selline minu kiiks, et ma pildistan kohati nii, et salaja just kui. No, võibolla ei tohiks lapsi salaja pildistada. Ei tohi, sa pead luba küsima. Ma pean ikka alati ütlema, aga nad tegelikult on arvinud, nad teavad, et isida pilti ja ei ole nagu probleemi sellest. Et see ei võimalda nagu teha selliseid häid võtteid niimoodi, et olid käes. Ja. No, neil on mõlemal, eks ole, noh, see pildi otsija ei ole siis ekraan, vaid see on optiline. Sellel ei ole. Või siin on ikkagi ekraan? Siin on ekraan. Aha, okei. Okay. Siit sa tegelikult näed siis juba seda nagu, noh, kõike, panna, kõike, mis sa näed ekraanil, täpselt sama asja näed siis just. Siit läbi vaadates. Okei. Okay. Siin on nagu väga hästi kõik selles mõttes, et see nagu toimis okeelt. Ja sellel on siis ka juba zoom, ehk et neil kõigil olid siin välja arvatud sellel kanalil ühel oli 100, nendel teistel oli kõigil 70 umbes siis zoom, et sina tead täpsemalt, kuidas seda nagu terminoloogisse panna, et 35 mõõdes mingi zoom. Ei, no see ei ole näeb ka sensori suurusest tegelikult, aga kui me räägime zoomis, siis zoom on ikkagi nagu fookuskauguste vahemik, et palju siis nii-öelda on lainurga ja tele suhe. Et nendel kaameratel muidugi on väga, kas küllaks siis kiired või valgustundlikud objektiivid, eks ole, et siin on 1,7 kuni 2,8, ehk et see on noh. Ja, sest tegelikult siin on ju ka sensor suhteliselt suur, et siin on ikkagi ka APS-C mõõdus sensor. Mm-hmm. Eks siis nagu sama suur nagu enamikel tavalistel digipeeglitel. Ja. Mm-hmm. Ja ega mul ei olegi selle kohta midagi muud öelda, kui et ma olen väga nagu üllatunud selles nuppude paigutuses nagu Fujilgi ja kõik see nagu on nii loogiline ja nagu hästi kasutatav ja see ehituskvaliteet on loomulikult nagu üliäge. Mina pigem nagu, kui ma nüüd mis ma räägin tast, et mulle meeldivad need nupud, mis siin peale, et ma saan kohe kõik asju nii-öelda mehaaniliselt justkui nagu muuta, et ma ei pea selleks kuskile menüüsse. No, siin on üks ole ava. Ava saab muuta, jah. Ega saab ava. Mis siin oli? Siin on selline asja, et sa saad mingil põhjusel siis muuta pildi nagu suhet.
Aa, okei, okay, formaati nii-öelda külge. Ta, jah, siis lõikab mingit teatud osad just kui ära. Jah, see on kui eraldi nupu all kohe. Just on ära nupu all, et tehnikord sa tahadki teha mingit ägedud portreed või mingisugust maastikupilti või midagi muud, et noh, siis saad selle kohe nagu paika lükata. Ja siis siin on noh, manual fookus nagu ikka. Need on. Ja kõik, noh, siin on ka nupu all, eks ole siis säriajal teel. Säriajad, jah, mina olen need väga mõnused nagu ja hästi nagu kasutatavad nagu lahendused, et No see on nagu puhas retro, et see on puhas retro, kui oma vana isa kapis keegi nüüd tuhnib ja leiab sealt mõne sorki või... Sorki, ja siis see on küll ikka... Siis pealt olid nad samasugused tegelikult täpselt. Et pildikvaliteedid väga hea, zoom on ka väga hea nagu päris... No sellel Fujil on ju fix. Sellel on fix, jah. Siin zoomi ei ole. Just. Siin on nagu nurk on kogu aeg siis üks ja sama, aga siin on juba zoom. No zoom on tegelikult ikkagi nagu tänase generatsiooni... nagu kriteeriumite silmselt oluline. Mm-hmm. Et sa saaks ikka mingi määral nagu tõmmata lähemale nii-öelda optiliselt. Just, et sellega sa pead ikka väga nagu lähedale isikule minema, et 23 siis millimeetrit fiks. No ikkagi suhteliselt lai. Just, et sa lähed ikka nagu sellele objektile üsna nagu lähedale ja saad siis nagu väga hea pildi. Et, no taskusse mahtuvuselt, ega need muidugi liiga väiksed ei ole kumbki. See ei ole ja see on üks raskemaid ka nendest mudelitest, et kui nüüd vaadata nagu seda eelmist mudelit, mis mul oli, siis noh, ma olin juba täitsa hädas sellega, et see ikka läks juba mõõtmetelt, see on üks viiendik on nagu suurem juba. Nagu, et siis ma olin nagu harjunud selle vana nagu kaameraga ja haksin seda kasutama, siis tundus niimoodi, et oh, et see viib muu ikka jopetasku kohe nagu põhja. Aga jällegist, et... Välk oli olemas, minu jaoks oli see oluline, sain ka pimedas pildid ära teha. Mõlemale saab muidugi peale panna välgu. Just, et see leikal oli karbis kaasasse. Sinust kasvab fotograaf. Ma arvan, et sellist fotograafi nii pea ei kasva, et ma hakkaksin sellist nagu keeri kaasas kandma. Aga ma ütleksin ausalt, et kui mul oleks võimalik osta kaks kaamerat, siis ma ühe ostaksin kindlasti selle Fuji XAF-i ka, sest see on tõesti minu arust nagu väga ägeda pildikvaliteediga. See on omamoodi tore, aga sellega näiteks teatud asju teha ei saanud. Võibolla ma jätaksin need kõrvale ja siis aru saad, et siit seda valikut ei tule, aga siis võibolla siit nendest Canonitest ja Erik Sääst. No ma olen selline Canoni fanboy ja maalatooja on ja nagu ikkagi seda sa tead seda. Elu aeg nagu meeldin need asju kasutada ja algas see nagu teekond sellest GX1X-ist. Canoni nimede panemise osakond on kõvasti vaevanud, et teha ei saa aru, kus... GX ja G1 ja G7X. Ja siis on veel mingid M, eks ole, seeria. Aga tegelikult see aparaat, et pean ka nagu tunnistama, et mingil ebaselgel põhjusel on see täiesti ka minu selliselt radarilt nagu välja jäänud, sest seda aparaati esitleti juba aastal 2017. 2018 lõpus. See oli ju eelmisel aastal on see juba tulnud müügile. Ja. Ma nagu ei ole kuulnudki millegi pärast sellest midagi, sest see on esimene selline Canoni fiks objektiiv, või ütleme fiks selles mõttes, et sa ei objektid, on zoomiga, aga objektiiv... Ei, kolmas, see on kolmas generatsioon. Ja seda küll, aga ta on Canonil selles mõttes esimene aparaat, millele ei saa objektiivi vahetada, aga millel on APS-C mõõdussensor. Siiamaani oli kõigil tolline. Ja ma olin siiralt ka ise teadmises, et ka kõigil nendel on tolline, millel on siis objektiivi kinni küljes, aga selle enam ei ole. Et siin on siis, selles mõttes enam ei ole, et objektiiv on ikka kinni, aga sensor on nüüd suurem. Nii et see on esimene Canon, millel on siis digipeegli mõõdus, ütleme niimoodi, lihtsalt arusaadavalt digipeegli mõõdus sensor, aga objektiiv ei saa vahetada, vaid see on siin ees. Ja aparaat ise on suhteliselt väike. On väga väike, noh. Ja nagu ikka Canonitel ekraani, muideks see on ka panasoonikutel olnud niimoodi tegelikult, et noh, siin on küll leika, aga ka panasoonikute ekraane, nagu Canonitel saab ju siis keerata, noh, niimoodi, eks ole. Jaa, et see on siis nagu täiesti, kuidas see on fully articulate. Just, et siis täis pööratud nagu ekraan ja noh, see on ilmselt ongi see, et kui inimene on millegagi arjunud vaata, siis ta nagu tarvib, siis ma mäletan, et kui ma seda G12 nagu piilusin või üldse need kaamerad vaatasin tohet, kui ma selle ossin, siis ma olin nagu väga mures nagu selle pärast. Ehk, et no, on mingi väikse... On Canonid olnud aegad algusest just, peale. Just, väga väikse nagu liigendi küljes on nagu ekraan ja et see nagu kindlasti hävineb mul kohe ära, aga peale 10 aastat nagu või noh, 8 aastat on ta mul olnud, siis ta tõesti nagu toimib ja mingid nagu probleeme pole olnud ja ma ei täitsa julgelt nagu ostnud. Ja mulle meeldib see, et ma saan selle ekraani keerata nii-öelda kinni ära. Ehk et just, panen ta kinni, panen ta taskusse ja nii ongi, noh, et selles mõttes, et vigastusost on nagu väike, et sellel on samamoodi ja see oli üks nagu
põhjused, miks ma nagu seda G1X-i nagu vaatsin, et esiteks tundus ta nagu äge see, et siin on uus protsessor seiseks ole, X7, muidu on nagu 8 juba väljas, sest aega nagu edasi läinud, aga on see olemas, oli Bluetooth peal, mis mulle meeldis, et ma sain kaameras kohe ka oma selle nii-öelda asukoha saata oma telefonist, siis kui nad olid ühendatud ja oluliselt kiiremini ka siis nii-öelda piltid edastus oma seadmesse. Asukoht sinu piltide külge. Just, ja oluliselt kiiremini sain ka ühenduse siis, kui mul oli vaja pilti nii-öelda appist vaadata. Just. Et see oli nagu tore asi. Ja mis veel oli võibolla nagu tore oli see, et kuidas ma ütlen, ma hakkasin kasutama isegi seda viewfinderit siin, sest et see on tõesti nagu kuidagi asjakohane, et kui sul ongi noh, tahad nagu fotograaf nagu välja näha, siis tuli nagu täitsa tore nagu läbi vaadata. Et siin no see on, viewfinder on ka elektrooniline. Siin on ka elektrooniline, ja mis veel oli tore, oli see, et siin tõesti on nagu siis kuidas on dual face või ja see on kanonil, ja me oleme rääkinud sellest saadetest ka, on nagu kahe nii-öelda iga punkt on siis nagu ka faasipõhine. Et dual pixel autofocus. Dual pixel autofocus, just. Nimi, jah. Et see, on, olgu, see ei tähenda küll seda, et sul on siis siin miljard autofocus punkti, nad on ikkagi grupeeritud, aga ma olemuselt siis iga pixel on võimalik ka siis seda nagu faasi erinevust vaatama valguses, mis jõuab erinevatesse kohtadesse või servadesse. Just, et see on nagu üks asi, mis tegelikult nende väikeste tegelastega üldse sellist perekonnakroonikat nagu tees on, jah, et on nagu see autofocus nagu, kuidas ta teeb seda. See on nii sujuv ja nii nagu kiire, et kui sa mingid objekte kuskil vaatad, siis see on nagu hetkega nagu fookus, isegi kui praegult siin nagu testis moodis vaadata, siis et noh, see käib nii kuidagi sujuvalt ja kui sa filmid just kasutada nagu seda kaamerat filmimiseks, siis see on täpselt sama olukord, et pärast sa vaatad seda sisu, siis see on kuidagi nii sujuv ja nii tore. No see fookuse teema tegelikult ongi kahte liiki fookust, nii-öelda kontrastipõhine, faasipõhine. Ja ega kontrastipõhine ka, kui ta on kasutusel, enamasti Panasonic kasutab seda väga palju, eks ole vanematel kaameratel, ta oligi kontrastipõhine. Et selle miinus ongi siis see, et kontrastipõhine on reeglina aeglasem ja mõnedes oludes ka natuke ebatäpsem, sest fookus ei teada aga täpselt, kas minna ettepoole või tahapoole. Ta proovib nii-öelda piltlikult, ta teeb seda. Ja pumpa kaudselt. Et... Aga faasipõhine põhimõtteliselt saab kohe ruttu põmaki pihta, aga noh, uuematel siin nagu ka see Canon ja siin ka, eks ole, aga mitte siis sellel Eriks ajal ei ole veel muidu faasipõhist. Sellel ei ole, jah. Järgmisel versioonil on nüüd tuli. Viiendal oli nagu. Aga sellel ei olnud seda pumpamisprobleemi, nagu ma ei pandu üldse tähele. See hästi hakkab. Aga sellel X100F-il seda ma küll nagu tundsin seda, et noh, et tihti lugu jäin lihtsalt seda objekti nagu fookusse võtma. Siis kasutasin väga palju siin peal on selline nupp lihtsalt, et sa saad selle fookusse nagu lukku panna. Ehk et sa said ühe korra ta fookusesse, tundsid, et on seal, siis panid lukku ära ja siis said ka mu pildid ära. Ja teha, ta ei käinud edasi. Muidu oli nii, et saanudki seda pildi korralikult nagu tehtud. Aga noh, jah. Mis veel oli võibolla... Siin ekraan on puutetundlik ka, jah? Siin on puutetundlik ekraan ja ekraanil siis ka need omadused, et sa saad nagu pildistada niimoodi, et sa vajutad kuskile peale. Ta teeb foto ära, et ma panin siin endale kiirmenüü alla selle touch shutteri ka. Ehk et see kippus nagu mind närvi ajama, kui sa teinekord olid videomoodis ja tegid seda ja siis ta kippus sul hoopis midagi muud tegema. Nagu. Ehk et touch shutteri sain välja lülitada ilusti. Ja siis, kui ta kiirmenüü all oli, siis said kiiresti nagu valida, et kas sa tahtsid siis fookustada või tahtsid siis pilti teha. Et selles... Ja sa saad ka fookuspunkti siit pealt valida, kui ma ei eksi niimoodi, kui sa vaatad läbi selle viewfinderi. Just, et ma panen ta kas või kinni, panen siia napu vastu ja silma ja siis saan seda fookust nii-öelda videomoodis siis liigutada. Et see on päris tänuväärt asi ja sellega nagu harjub väga kiiresti ära ja pean tunnistama, et kuna ma olen Canonit enam kasutanud, siis ikka veel on tal sama menüü võib öelda. Ja Canon on aastaid väga konservatiivne iljem, suhteliselt. Loogika on sama. Ja. Just, et kui neid teisi kaameraid, mida ma parem ei olnud kasutanud, siis ma vaatasin neid eelmise versioone ka natukene, siis seal on ikkagi nagu ka seda menüüstruktuuri natuke muudetud. No üks äge asi, mis ka siin on sees, mis on siis ka nii mõnelgi muul kaameral, on siis sisemine ND filter muide. See on tegelikult väga ja. Abiks asi. Ja mul on isegi see pandud siia nii-öelda kiirvalikute alla, sest et see on vajalik asi nagu, ma olen selle maailma avastanud ja ikkagi kui videot teha, siis tihti lugu on meie kliimas. Et meie kliimaski on seda vaja, et päiksepäistel ilman saad nagu normaalselt sisu teha. Mis oli võibolla veel tore on see, et siia on lisatud siia ette on üks valits pandud. Ehk et mida nagu mingitel teistel mudelitel ma ei pannud tähele. Et hästi kiiresti saad siis seadistada manuaal settingutes nii ISO või siis särjaaega või mida iganes.
ehk et on selline üks lisa nagu valik ja hästi nagu kasutatav. Et nupud on loogiliselt, grip on ja kogu see korpus on sellises nagu kummises olekus natukene. Ja väidetavalt on siis ka siin mingisugust immastiku kindlust justkui nagu olemas. Ja ühest asjast, mis ma kõigil nagu kaameratel tegelikult puudust andsin, oli see, et kui siin sellel nii-öelda moodil või siis valikute nupul on peal siis lukk, nagu siis profikaamatel juba nagu, et sa vajutad, siis saab keerata seda, siis tegelikult võiks olla ka sellel nagu särjekompensatsiooni või... Okay. Mind personaalse lukka ja valeti nagu kõigi närvi, et ma hakkan keerama ja siis ta ei keera ja siis ma avastan, et... Ma tundsin just nende nuppude puhul, et siin on mingi selline nurgake ees nagu, ehk et ei ole hullu, aga et kui taskusse panna, siis ma sellel kaameral suutsin seda kogu aeg nagu paigast ära lükata, nagu ehk et jälle kaks pilistamis vaatsid, et ta midagi muud ja praegult oli ka, siin ma vaatsin juba pluss või miinus ühe peal peaaegu. No aga räägime Sonist ka kaks sõna, millest me oleme tegelikult saadet teinud, et kuidas sulle mulje siis jäi RX-104, mis on tegelikult kaks aastat vana mudel nüüd peaaegu. Just, juba. Nüüd ma jõudsin tegelikult sellise väga ebateadusliku nagu lähenemise juures jõudsin sinna maani, ehk et hästi kift kaamera. Aga ikkagi, kas või see valik, mis siin taga on, see viewfinderi nagu siis kummine osa, mis on hea asi, et sa saad selle vastu silma panna, aga seda nagu jopetaskust kätte saada on teine kord niimoodi, et ta jääb kinni lihtsalt nagu, ja siis sa oled seal häda, siis ta on ikka tüütu, et ikkagi need kaks kaamerat olid mul tegelikult temmikud nagu, et kui mõtlen nagu sellist pisikest nagu tollise sensoriga need nagu on mõlemad siis tollised, mõlemad on siis väiksem sensor natuke nagu ei nendel olemist just. Täpselt aga nad ei ole selles mõttes nagu oluliselt halvemad, et siin on justkui seda öeldakse seda dünaamilist nagu range või siis ulatust rohkem. Nagu rohkem millest mina nagu aru ei saanud väga, et võibolla ma ei ole nii fotomees, eks ole aga siis neil on jällegist justkui need kiiremad objektiivid või siis valgusjõulisemad ehk et hakkavad 1.8, kui sellel on 2.8 aga noh, see 2.8 on ainult ju selles laias otsas just, nii kui sa zoomi peale, siis kohe on 4 või 5, eks just. Ole ja siis ta on selle võrra nagu pimedam, et nende kahe aparaadiga ma tegelikult sain nagu kõige rohkem sõpradeks ja ma olen täitsa hädas kumba võtta, sest et noh, ausates ma ei teagi nagu, et minu jaoks seda viewfinderit, mis on, ma ei ole nii ühke fotomees, et mul seda tegelikult vaja ja seda ei ole väga mugav kasutada nagu, ehk et mulle piisas täiesti nendest ekraanidest. No mõlemal nendest ekraanid ei käi külje peale. Külje peale ei käi, et ma olin nagu kurb, ehk et ei käinud, aga kui sa nagu igapäevaselt kasutad neid, siis ei ole pahana, saad oma asjad ära tehtud ja kõik on nagu väga hästi. Aga Sonylgi see nii ka, ma ei käsi jah, Canonil käib ka, ai, jah, aga ei käi täitsa üles. Täitsa Sonylgi käib kohe päris lakke. Ja pean tunnistama, et see töötab selles mõttes paremini. Siin jääb ikkagist nagu poolenisti. Otse valgus lööb ka ikka varju taha või siukse. Just, et ta jätab poolenisti kuidagi mingisuguse varju taha, et sellest nagu suurt abi väga ei ole. Aga see on küll ju täiesti geniaalne. See on geniaalne leiutus nagu selles mõttes. Ma olen niimoodi, et ma mäletan, kui ma nendest saadet tegime, siis ma olin niimoodi, et noh, ma ei tea, see on nii väike ja nii kui tüütu ja tegelikult, kui sa nagu need oma vahel nagu kätte võtad selle Canoni ja Sony, siis tegelikult siin on see zoomi osa nüüdkene, noh, sa saad aru, et nüüd on nagu logised natukene ja siin on veel mingid asjad ja nüüdke, noh, nüüdke kumaline kuidagi, aga ma võin tunnistama, ma olen väga sümpaatne ja ta teeb pilti hästi, ta on kiire. Ta teeb väga hästi, jah, ta teeb ka muide, noh, siin see aga juvita, võibolla mõnda teist huvitab, ta teeb ka 4K videot, küll ta teeb seda vist 5 minutit. Ei peale, mida ta enam rohkem ei tee, siis tuleb uuesti teha, aga noh, kui sa tahad, sa saad vähemalt teha, et sa pead küll ise välja kroppima pärast selle osa, kui sul on vaja, eks? Et Canonid on ju selles mõttes väga konservatiivselt, isegi see GX, mis iganes, GX, ka teeb ka full HD-d, eks? Et jah, ma sellest videomoodist ma saan aru, paljud inimesed on nagu mures, et noh, et 4K-d ei ole ja mind asutades nagu ei morjendas, et kui, ma olen eluaeg... Kui sa endale teed videoid ja sa ei pea neid monteerima ega kroppima ega lõikama, siis just. Ei ole see ilmselt mingi kriteerium, mida... Just üks asi, mida siin veel nagu välja tuuakse tegelikult selle Sonyl on see, et sa saad teha siis nii-öelda seda burst mode, et 24 kaadrit sekundis... Kas 4 juba oli või? Et siin on... Võibolla oli, jääb nüüd vastuse võlgu, sest Sonyl on neid ju teatavasti 6 tükki, et tegelikult igaüks võib seda rida kohe vaadata, et kui sul pappi on palju, siis lähed lihtsalt poodi ja ostad RX-106 ja yeah. Jutul lõpp on ju. Ja Sonyl on täna müügil kõik 5, esimest vist nüüd enam ei ole. Aga põhimõtteliselt... Neljal ei olnud, aga viiendal on juba siis, et sa saad neid 24 kaadrit. Siin on veel 5,5 ja siin on 7, aga... Just. Need on mingid vaad sellised näitajad, et ma mõtlesin korra, et ma panin enda jaoks mõned asjad kirja, nagu, et mis on nagu minu arust
müüakse nagu kasutajatele, millest ma ei saa mitte midagi aru, nagu miks seda vaja. No, näiteks on see ISO nagu 25600, no täiesti kasutuma. Noh, selles mõttes, et üle 6400 ma proovisin nagu, no ei saa enam pilti teha. Seda sest, küll, no Sonidel muidugi. Võibolla on minu probleem see, et ma ei tee roos, eks ole. Sonid on läbi aegad olnud ju ISO-st rääkides ka see nii-öelda multishot või kuidas ma seda öelda, et ta paneb nagu ISO suureks ja teeb mitu kaadrit. Ja eriti hästi toimib see tegelikult järgmise RX-iga, millel on jube kiire sari võtte. Ehk ta tulistab, kui seal mingi 6 kaadrit, see võtab vähem kui mingi 0, sekundit. Ja siis ta nendest nii-öelda interpoleerib selle müra välja ja teeb seal mingi tšiki-prikit ja pilt tulebki pärast müra vabam. Eks ole? See on Sonidel on kogu aeg peal, aga see on kõik siin peal, aga lihtsalt siin, noh, kuna kaadrisagedus on väiksem, eks ole, et see nagu toimib. Aga noh, muidu, kuidas ma ütlen, et niimoodi kõrvalt vaatajana, ega nende kahe kaamera vahel nagu ei saagi öelda, et üks valik on õige või teine on vale. Ja, et nad on mõlemad tegelikult väga head. Et no kui sa tahad 4K-d, eks ole, sa pead selle võtma, et siis kanalil seda ei ole. Ja nii edasi. No, siin ei ole ka puutetundlikud ekraani. Veel ei ole siin vist ka. Siin on olemas. Siin juba on. Siin on kõik see touch pildistamine ja kõik need on olemas. Nagu ehk, et selles suhtes on ta nagu kift ja me tegime sellega ühe sellise nii-öelda proovi saate, kus me ise filmisime kaameratega. Ja see oli meie tõuksid saade. Ja see oli meie talvepäevad tegelikult olid, et keegi tea, siis meil oli sponsor nimega G-päeval. Oli sponsoriks, meil järgmine aasta me leiame teise sponsori talval päevad, eks siis me lähme veel hullama kuskile midagi. Aga jah, et selline nagu mitte väga sisukas saade võibolla, aga mina olen leidnud endale põhimõtteliselt nagu valiku ja ma arvan, et see saab olema see G7X tegelikult. Kuna ma olen Canonit kasutanud, eks ole, siis minu jaoks on oluliselt lihtsam nagu edasi minna selle sama menüüstruktuuri ja kõigega. Ehk et aga ütlen ausalt, minu arust on ka Sony väga tugev tegija siin, et See nii lihtne siis oligi, jah. Ehk, et Kaspar valis välja kaamera, see on nüüd G7X või? G7X, jah. G7X Mark 2. Just. Ja kui ütleme nii, et päkapikud toovad mulle sussi sisse nagu poole rahast juurde, siis ma võin ka selle G1X-i soetada. Aga... No, mulle tundub, et mina tahaksin ka sellest kaamerast teha veel vähemalt ühe või mitte kaks saadet, sest Et ma ei ole seda kaamerat üldse saanud torkida ja äkki see on ikka väga kift. Ma nagu üllatusin, et selline kaamera on Canoni line-upis olemas. Ja muidugi tegelikult aga need retro kaamerad, need Fujid ja kõik, nad on nagu ägedad. Aga minu jaoks ka, kui ma nagu ise valiks midagi, kui mulle juba tundub, et ma ostan fotoaparaadi, siis mulle see pööratav ekraan tundub ikka nagu väga, väga, väga oluline. See on äge. Et tõesti, sul lapsed ju reilina ei ole nii pikad kui suured inimesed. Just. Ja laste pildistamise on jube tüütu, kui sa pead kogu aeg kuskil roomama või nikerdama või vaatama. Aga sest muidu teeks tõesti pilte mobiiliga. Ja saad ka väga, väga häid pilte mõnikord. Ma küsisin ka, kest enam saadet, et kas ma peaks siia selle iPhone 10X-i ka lauale panema, sest tegelikult see on kõige populaarsem kaamera tänapäeval, nii et võibolla saab sellega kõik asjad aetud. Aga mulle meeldib see formaat, et mul on eraldi nagu fotoaparaat, sest see näitab võibolla ka seda eeskuju lastele, et sul ei ole kogu aeg mobiil käes ja sa ei tee sellega midagi, vaid et sul on reaalselt lapsed nüüd pilti, sul on fotoaparaat ja siis ongi nagu... No võt, ja siis järgmises või ülejärgmises või mis iganes saates, siis Glenn valib omale tolmuimeja. Tolmuimeja. Ma panen siia katte ette nii kaua, kuni ma selle taskusse tagasi panen. Sest ma... Pole iga, meil on imur kaasas, ma võin kohe sulle ära imeda siit tolmuni.